Hey guys, ningandivi wrong mane ndigxeki nami ndiyancoma, but ye ngekubhetere uba la madoda enu ayanibheja ke at least, because ye omzuvukile babhukile ngokufoni nabasavusi azinqali tuwe chep, andiyazi kwenzeka ntoni. Uwesezazimenxe ze-15 yo la majoni amanzi angasoze ayibona imfazwe, ufike jikeleza apha enxiba all white, yo zikhangaru ezontwezo, izandla zifike ezipokothweni ewalethini, but makuthiwe nanga amankazana yo zibheje nomastandi walo yadi but ke asikho lapho namhlanje man guys, yekani lento mane nonilahla ngapha ebhayi futhi nina tungasemdantsane ijani born and raised ngapha kwa-robots kwa-15 ngaske nibephanga la weekend ye-7 kaMeyi. Yini brajika wenza iplani khona umnyhadala we-event ifondini phaya e-Island Lifestyle kwa-10 abantu bala area bake baphumule emanqendini, akhona ingekhoyo phanga lamini ifondini iline-up itshebile from ituji abaculayo uyojoko DJ, itikiti 150 khula box 30 rand qha ungene ne-camchair yakho uhlale pha uzimamele kwi-event yasekasi. Abantu be-25 ndibathembile bona noko abanongasapoti inge-7 kaMeyi mos la event, so nezazi arams a-month end shem zinengxaki ezininzi izawuthi ifika zibe senayo itshintshi but ke wethu guys abantu nabo manje yo noba abankali ke abazude bangathandwa usemhlabeni apha andiko perfect mina kuqala.